Aziya Soforor 23 tarík, 1446, 27 tarík Agost 2024. Onorar modde zoruratan házir ówa foijjé, koum nadan de híyan ehóno dehá zar, koumor halat nizoré nize tobdil nogorí, arekzonor uore cítan diyaré, arekzonoré nomainda banaiyaré, koume muúmikká zaibálla ziyán kucíc gorér, híyan honó halotot ói nofaribó, honó halotot óiye de yó nái, ar tuáñralla honíkka kissú goijjé de yó nái. Híyar baade yó tuáñra zodi oinno oinno kantrir uore, oinno oinno decór uore cítan diyaré boói tákode óile, onora honódin ói nofaribá. Kiyá hoilé, zar ham tattí gorá foré, arekzone gorí nofaré. Toi añárattún ziín hátiyar fañthi uiththé, ziín hátiyar dóijje koumor namor modde híin dhahañt boni giyé goi, híin zalem boni giyé goi, híin zulumkar boni giyé goi. Híine nizor koumor bútore goliyaré nizor koumoré dúka der, nizor koumoré zulum gorér, nizor koumor maiyafuaindór izzot loi kélar, tóile hé zagar modde tuáñrare ar honíkiye ofadari goríbo hoilé, yían honódin ói nofaré de hotá, yían namumkin. Tóile aññí onoráre aziya yían hoiyúm de, añárar zedún hátiyar parthi asé, añárar zedún siyasotdan asé, añárar zedún báfa sinta gorí asé, alem mastor asé, bekkún nakam ói giyé goi. Honó kisimor kamiyabi nái, bekkún fel ói giyé goi. Kiyá hoilé, añárar alem mastor ókkole añárar koumoré ondilla uggúa leccar di nofaré, ze leccare koumor maindoré bodoli faré. Ze leccar, ze tokarile koumoré hákikot hók adde bateloré forók gorí faré de endilla honó leccar di nofaré. Ar zibáye de, híbar loi ducmoni gorí ar íbaré hálak goríballa kucíc goré, híba óiye de añár koum. Mane ze, tóile añára aziyar mozulum no, añára óiye de 1942 lóti cúru óiye añárar uore zulum. 1942 cúru óile tokriban 82 bosór óiye, ó 83 bosór óiye. Mane, tóile añára hé dinor lóti mozulum, ze cómot de British Arkanor zominor mazé wujudot accíl, híya lóti mozulum añára. Mane, híyar baade añárare añára basai nofarí, añárare añára sini nofarí, añárare añára ettefak ói nofarí. Onora bekkúne tokorir ibá zetará fúniba, bekkúne ekbar no fañsbar fúniba. Kiyá? Onora hók notuwó de tolla, onora hákikot nosino de tolla, onorattú fañsbar fúna foribó. Tokorir ibá zere nofoóñsere ere foóñsai diba, zetará nofúnere tarare fúnai diba, zetará nozanere tarare zanai diba. Kiyá hoilé, añárar koumor bútore zalem, háiyen, fásek bicí. Mane, añár dhákot tiyai, añár loi miliyaré, añáre hótom goríballa kucíc goré, añálla ducmoni goríballa kucíc goré, íin óiye de añár koumor hásolat. Mane, tóile aziya onora Bangladecót aiccó de 2017, 25 Agostor baade lóti Bangladecót aiccó. Híyar baade 94t accíl, 70ot, 77ot, 78ot, hí bicí bicí aiccé, bout bar aiccé. Mane ze, íin hoiyaré fúrai nofaribá, hé dun aiccó. Tóile Bangladecór uggúa ministar, zibá A K Abdul Mumin, hárijiyate, uggúa hárijiya ministar, baár mulluk loi taallukat goré de uggúa ministar, onora buzí faribán gorí hoóidde. Ministar íbaye fura Ruáinggare kensar dhaikké. Fura Ruáinggare kensar dhaikké. Bangladecór mazé Ruáingga iín kensar dóilla óiye hoiyé. Híyar baade yó añárattún honó gairot no aiyé, honó bodola no aiyé, honó tobdili no aiyé. Kiyá no aiyé kiyá? Añára hákikot kensar ói giyé goi de duniyait. Añára hákikot duniyar modde feli giyé goi, 33cán decót kensar dóilla ói giyé goi. Añárare honíkka bordac no gorér. Kiyá? Añára ziyán zai yíanot añára golot gorí, añára sóiyi no gorí, hé decor, ze decót zai hé decor maincór mind loiyaré añára kelai, añára golottánore ki gorí, support gorí, golottánor mazé añára lotki dóri táki. Tóile añí onoráre aziya yián hoibálla aiccí de, onorá zidún siyasotdan, zidún hátiyar party, zidún báfa sinta asé, íine onorálla kissú gorí faijjé né? No fare, ehóno no fare. Fokot uggúa manúic Háfez Solimullah, 2012 Junor 3 tarikor baade onorár muúntu aiccí de éçe bútore onoráre tará tará tokriror matahátor mazé, añí de honíkor góre góre zaiyóre hotá ín buzái no faijjum. Tokriror matahátor mazé zomin hóde yián, onoráttu hondilla zururot de yián. Endilla gorí deháiye de, zeén niki onottú bát hon zururot, hoor findon zururot, ekkán gór tákon zururot, héndilla zururot tuáñttú zomin yián. Zomin yián táile one zettór decót zaiba za, híyanor mazé onolla ekkán izzot asé alok. Zomin sára maincór honó duniyair modé izzot nái. Híba mone hoilé Bangladec, Amerikar Obamar fúañre boiyók, Trumpor fúañre boiyók, zar fúañre boibó boiyók, híbar honó izzot nái ar. Mane, kiyá hoilé zomin sára manúic íinoré hoó de lawaris. Mane, lawaris hoó de íinoré kensar hoiyé deri. Zen Abdul Mumine hoiyé, eke Abdul Mumine hoiyé, héndilla kensar ói zagói deri koum íba. Tóile tolla añí onoráre yián hoiyóm de aziya. Onorá zulumor din honnúa? Onorár zulum hondillóti cúru goijjé? Héen hoilé 2012 Junor 3 tarikot cúru goijjé de íba din. Yar age 28 bar war óiye hoi giyé. 28 bar. 28 bar zulum goijjé, uggúa yad no raké. Hone, Arob siyasotdan ókkole, alem ulama ókkole, elomdar ókkole yad no raké din ínore. Lekin 30 Jun hoó de íbare Háfez Solimullah ye ujudor mazé aní, híba tuáñrar muúntu háñsaiyar diyé, kiyólla hoilé, híba tuáñrare kotole am, belek de, tuáñrar nosol ba nosol hótom goríbolo hoi, challenge goijjé de moka de Bormaye, din híba tuáñrare aníyare muúntu diyé. Lekin híbare 10 Jun banaibálla kucíc goijjé, mane, lekin híbare hálak hótom gorí felibálla kucíc goijjé, bolke añáre hálak gorí felibálla do kucíc goijjé hone, e Ruáingga koum íne. Mane, tóile híbare 10 Jun banaibálla Daktor Taher añáre GRC, ARU, Jaliyator torfóttu foigam loiyaré añár fúañre bout manúic accíl, héçe Atanur uddú accíl añár fúañre. Tóile héçe boitók goijjílam, íbare añára 10 Jun óito no di, 30 Junor mazé rakí di. Híyar baade Abdullah Maruf sábe tará ba tará añáre lalci ókkol diyé, GRC r torfóttun, thiañ foicár lalci, kurusir lalci, bout kisimor lalci di baade no fari, aherkar añáre ar de añár sáñti ókkolore tará ziyól golai félaiye. Mane, ziyól golai baade, alhamdulillah, Allaye izzotor sáte, "تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Izzotor sáte Allaye borpur rahám ar de korom gorí añárare koumor uore honó dag no fore fán gorí añárare loi aiccé Allaye. Kiyá? Abe añáre hálak goittó laiggíl de no, fura koumore hálak goríballa laiggíl de. Fura koumor bútore uggúa dhor golai diballa sail de. Zodi añárar muhálefotor mazé honíkka mato de óile, Háfez Solimore zendilla hálak goijjé, endilla hálak gorí mara. Héen hoibáre fura koumore uggúa dhor golai diballa sail de. Lekin no fare. Híyar baade Aref, Naisafuror Aref, Aref añár fúañre homot 10 boitók goijjé hoiyé. Arefe eén uddú okto asé de, añí program gorí de éçe, uggúa program mazé de sáñt diyaré diyo hissá loi. Kiyá añí ziín goijjí, iín añár zati goijjí, añár zati foicá loi goijjí. Híyar baade yó hé Areffa ete añáre thiañ tuler buli hoi ducmoni gorí añáre dóra diyé de, e íba óde óde Areffa íba. Mogor Allaye óde óde izzotor sáte loi aiccé, kiyá hoilé, híyar age añár fail boni giyé goi. Areffa eggúa banai diri fail, óine? Tóile Areffa dalal de, tabbe de, háyen de, mane, nikic de yían, hétare héte foricoti félaiye. Mogor añáre honó ki gorí no fare, alhamdulillah, honó kisimottún añáre zulum gorí no fare. Kiyá no fare giyé, hín Allar zator faisala, hín Areffar faisala to no. Hín Allar zator fáisala. Zodi añár uore zarar aiyér de óile fura koumor uore zarar aiyér. Ki aññí didde awaz, hókkor awaz hoódde íba aññí didde. Ar honíke no. Tóile añára hótom gorá foredde kiyólla? ARSOr hákikot zin aññí muúntu aní dir, híinoré cúpai rakíballa. GRC, ARU, jaliyator hákikot októ híbar modde zin aní dir, híinoré bon goráiballa. Lekin híyan no fare. Tóile híyar baade Maulana Hábibullah sáb Amerikattún híba dhairek eçé hójot aiyaré, híbaye hoódde, aññí tuáñlla kes goittó aiccí de. Amerikattún íba aññí táki de dec yíanot, Saudi Arobor modde añálla kes goittó aiccí de. Kiyá? Híbaye añáre bura bála hoiyé de híinor modde aññí juab di de híin, aññí hoiyé de híin sabut bana felaiyé, híbaye hoiyé de híin háza felaiyé. Tóile e decór modde de añálla kes boinna asé agelóti. Tóile íbaye aiyaré zin banawotir uore kes banaibálla sail. Bakaida social mediar modde elan gorí hoódde. Añáre Paresanar modde domki hoór der. Lasor modde híba nizoré nize mayus ói ar íbattú zoi foijjé. Tóile iín óilde añár koumor bútoror goddar ókkol, háyen ókkol, fásik ókkol. Há? Tóile iíne abar koumolla sugór faní yó fela. Saiyó. Iíne koumolla sugór faní yó fela. Iíne koumor siyasotdan boniyaré, koumor de asé hákim boniyaré muúntu zaibálla sa. Lekin íba hákikotor modde koumor zalem. Mane, ze koumor zalem arekbar hákim boniyaré koumor muúntu aile, koume íbaré kobul ó goré. Ó Ruáingga ókkol, Allaye tuáñrare endilla masum to no bana fánla, héndilla masumiyot to no de fánla tuáñrare, héndilla masum to no rakí fánla. Háfez Salimullaye 1400-or uore tokorir tuáñrare di. 2023 Disemboror 31 tarik foijjonto 1300 tokorir di. Híyar baade iya foijjonto 1400, 200 tokorir di. Onora ki só de? Onora hók nokiya tuwor, hók nokiya sinor, hók nokiya buzor, hókkor fúañre nokiya tiyor. Añár fúañre házaro manúic añár loi gom asé, añár loi telifón goré, rabeta goré, añár fúañre tíaibálla hoó. Lekin yar baade íbaye mana goré de hoóde, aññí tuáñr loi gom así de yián hoóde maincóre no hoiyó. Aññí tuáñr hotá hoibálla kontrek loiyí ni aññí tuáñlla? Há? Yar baade óde íbaye añálla ducmoni yó goré. Toi iín óilde añár koumor munafekána. Iín óilde añár koumor hórkot, ziíne ze uggúa duwá manúic gom asé, híinoré hálak goríballa tara tara kisim kisim bahana ókkol loiyaré tara de asé kucíc ókkol goré. Tóile aññí onoráre yián hoiyúm de ustad. Aññí goto tokoriror mazé Daktor Yunusor hotá ainnílam. Daktor Yunusor hotá ainní de íbaye nizor bouwor ekkán hédmot gorí no fare, zibáye híbare ehsáni goijjíl. Híbare ehsáni gorí fonná foraiyé, daktor banaiyé. Tóile añárar decór mazé kissú manúic asé, foicá ala, zen niki Solimullah Rosakiri, Allah mori giyé goi, íbare jonnot nosib gorouk. Héndilla zin foicá ala ókkol asé riya, hétara de asé zin bála bála mak loiyaré fonnár modé fas ói de fuain ínoré, hétara zer fuain diyaré zama bana féla, gór zama bana féla dere. Mane, héndilla Daktor Yunusoré yó añár sasa Abdul Jabbar Sidoré yó gór zama banai félai. Tóile híbaye bol kéla diyé de eçé, 5:30 baijje medal ziti giyé goi de yíanor modé Daktor Abdur Rahime tec maijjé de yíanolla biçi sári félai diya. Hone? Daktor Yunus. Ín hone hoódde? Daktor Yunusor báifute hoódde hotá ín. Eçé asé, moujud asé. Social mediar modé fúniba onora. Hone? Tóile híbaye de asé añár rastagán asan gorí di diya hone? Daktor Yunusor báifute rastagán asan gorí dilo diya. Tóile aññí eçé kissú hotá zani, kissú no zani. Zettót aññí hotá félai di, uwá yó bekkún aní di félaiyé. Tóile halla asan óiye, añálla asan ói giyé goi. Tóile Daktor Yunusor báifute sákki didde hoódde bol kélar modé Daktor Abdur Rahime tec erai de tolla biçi sári félai de. Ó namakul insan, begairot insan. Zar ehsáni loi daktor boinnós, zar ehsáni loiyaré tui aziya koumor muúntu aiyaré tíai faror. Híyanor modé uggúa tec maijjé de bana. Híyanor modé tui biçi sári félai zon óile koumoré keéngorí zulum goríba fán lage tui? Ói Dhaktor Yunusor báifut, tor hotá toré hoóidde aññí yá. Tui yián tor hotá, tui hoiyódde hotá. Tor sasa híba endilla uggúa nikic insán. Hóore thec maijjé dé, yíanor mazé gairot, yían gairot noó to. Nizor gomond, nizore nize uggúa dhoóñr bahádur insán buli thaijjíl dé tolla, héte biçí íba saijjé dé. Mane, héte ettór koumor hédmot keéngorí goríbo? 94 mazé manúic di beçaiyaré ek háitta fáisala goijjé dé, Dhaktor Yunus. Manúic bekkún mari félaiyé, indún manúic Bormát Arkanot foóñsibar age Borma gormente hóbor fai félaiyé, keéngorí faiyé? Fura RSO-r kebinor manúic bekkún naraz accíl bana Dhaktor Yunus ek háitta fáisala goijjé dé yían. Mane, tóile aziya báifute gobá dedde hoóde, hóore thec maijjé dé, lasí sari félaiyé dé. Ó begairat. Héndilla házaro thec to toré marat asé duniyait. Tóile tui uggúa namakul insán dé, uggúa nakadar insán dé, tui uggúa begairat insán dé. Híanor forisoy diyódde no tui? Mane, tui báifute Dhaktor Yunusolla cáhed diyódde yá. Mane, tóile ar añáttu kissú duniyaré buzá no foribó. Ete Dhaktor Yunus yá ar uggúa fathi banadde, fait goríballa Arkanot. Tóile 40 bosór siyasot goríyaré fottí din fel te. Héçe aziya ar uggúa fathi banaiyaré fas ói faribó né? Honódin no faribó. Hétolla hoóidde aññí Arkan Salvation Army. Arkan Salvation Army 90% ki faiyé? Saport faiyé. 90% saport faiyaré, Arkanor zominot zaiyaré, koumoré dúka diyaré, Allar loi naformani goríyaré, cóitanor wada ziyán asé yían goríyaré, cóitane zendilla gorí Allar dí forsut maiggé endilla forsut loiyaré, Allar hañsé dua goríyaré, fura Arkanoré taba gorí, mane, tóile tará cúk maijjé dé yá, Borma gormente laincar mariyaré tinnán sairgán fara sáf gorí zala félaiyé. Híyar baade Ataullaye buzí no fare. Zodi añára zodi eçé honókkan gorí dóile fura koum ibá hótom gorí félaibó, yían buzí no fare Ataulla? Faijjé. Fari baade, híyar baade zaiyaré 2017, 25 Agostor mazé Ataullaye 28cán gáñthi maijjé buli hoói, 32cán gáñthi maijjé buli hoói, 30cán gáñthi maijjé buli hoói, ziyán Borma gorment loi egriment goríyaré, Borma gorment loi miliyaré Ruáingaré niyalaibálla ziyán plan banaiyé, híbar mazé fura Ruáingaré Arkanottí niyalaibálla age lóti Borma gormentottí plan asé, nái de yían no. Plan íbaré kamiyab goráiye hár áta? Ataullar áta. Mane, Ataulla yían gorónor baade fura Bormaye Arkanottún Musolman hoóde ínoré niyalaibálla zettót mara cúru goijjé, manúic niyoli aigiyé goi. 25 Agost íba añárar Black Day boinné ki banaiyé? Ín onora zedún siyasotdan kualor, elómdar kualor, báfa sinta goróya kualor, foicála kualor, ínoré sual gorí de. Híba Ataullar bodoulot Arkanor zomin háli óiye de. Híyan onora hoó. Mane, híyar baade 25 Agost aigiyé goi. Manúic aigiyé goi Bangladecor mazé, aró kissú manúic táigiyé goi. ICC, ICJ kuthor mazé mamela óiye. Tóile mamela óiye de héçe, Suu Kyi ye nize húde, ei Ataullar napak, etar hotá héçe hoiyé. Hoiyóre ar híyanoré reject gorí felaiyé, híyanoré batil gorí felaiyé, híyanoré cancel gorí felaiyé. Híyan kobul no goré, kiyá no goré de? 1942 lóti Ruáingar uore zulum cúru óiye de, híinoré bekkúnoré muntu rakíyaré Ataullaye ekbar maijjé de híyanoré reject gorí felaiyé, cancel gorí felaiyé. Híyar baade Yurop, Amerika ola hoiyé de, bura bura manúic, gura gura fuain ine tolloi mukabela goijjé de niki, tui ínor maijjós de, toré zetará maijjé taré no maittí. Híyan dolil pec goijjé. Mane, híyar baade Kofi Annanor ziba program accíl, íba hédin accíl de. Kofi Annan héçe Bormat foóñiccé de ottót e Ataullaye ham yián gorí diyé. Tóile Kofi Annanor ziba program accíl, híba ki óigiyoi? Dorbodor óiye goi. Mane ze, tóile yar baade fura OIC, 57tán dec, 57tán dece bakaida elanor sáte ete uggwá terrorist, Arkan Salvation Army terrorist de yíanor elan gorí di felaiyé. Mane, híyar baade Ataulla nize húde Borma government loi miliyaré 13 minit 26 sekend ziyán hotá niyalaiyé, Yíanor mazé hoiyé de añáráre Bormaye honó zulum no goré, Moge zulum goijjé de. Tóile nizoré nize sabut di felaiyé de, ete Borma gormentor uggwá banaiya gula de yían. Híyar baade onora zetará Ataullare saport gorór, Arkan Salvation Armyre saport gorór, Al Yakinore saport gorór, tuáñra ki zalem, ki hayen, ki fasek, ki dase dalal, ki dase dhahait, tuáñra ki? Onora, añí tuáñrattú sual gorí diya. Mane, tóile onoralla 25 Agost hoó diba ki belek de, ki 30 Jun hoó diba belek de, onora nizoré nize faisala goró. Mane, tuñí añár góror mazé góliyaré maijjó, añí tuáñre maijjí. Ibá, onora yián laf faiba de, 25 Agostoré ibáre ultha banaiyaré tuáñrar fiçor mazé fit goríbo, ek wokto aibó endilla. Yián añí onorare zanai dir, héndilla wokto aibó, no aibó de yián no. Kiyá hoilé, tuñí añár górot góliyaré maijjó de, añí tuáñrar mukabelar mazé maijjí de, héçe tuáñr manúic maijjé de, añí keén goittám? Mane, 50 bar ói añí, honó hátiyar party honó farar modde tái no fare, honó hátiyar party pablikor fúañre tái no fare. Yián añí 50 bar hoiyí. Tóile onora zibá 25 Agostoré loiyaré duniyaye onorare faldabar, duniyaye faldar. Ó ibár modde dhoóñr ekkán zulum óiye, 12-13 lak manúic Bangladec aigiyé goi, yián añíyo mani, tuñíyo mani. Lekin añí añár siyasotdan ókkolore, añár ulama ókkolore, añár mastor ókkolore añí yián sual goijjum de, híba tuáñrar uore aijja noóile hailla hámaká fiçibo. Kiyá hoilé, híba Ataullar dara óiye de tolla. Tóile Ataullah híba, Arkan Salvation Army híba. Tóile aziya ódode Borma gormentor bútore góliyaré taráttu hátiyar loi héen goijjé, héen goijjé. Bormaye ki Mogore dec di, Arkan di félar de? Ki Moge lorai gorí ar Arkan lor de? Sual yián ehón. Tóile añára dekír de Mogore Arkan di félar de. Kiyá? Arkanor zominor mazé ziín fulic fiyada, hókumoti edarar mazé manúic asé iín, 70% Mog héçe bútore. Military ók, fulicot ók, nevyt ók, zeró ók. Tóile Borma gormente Arkan tarare di félar de, agreementor sáte. Tóile Mog hoó dibo añárar ducmon, Borma gorment hoó dibo añárar ducmon. Tóile Arkanor zominor mazé kissú manúic accíl, Mondu Busidong zinda accíl. Héçe kissú manúice cerak zalail here. Lekin Ataullaye nize húde Busidongor mazé fara fara duñri duñri aré Busidongore hótom gorí felaiyé. Lekin Busidongor kissú manúic begairot de hétolla Arkan Salvation Armyre ehóno saport der. Tóile Mondure hótom gorí felaiyé. Hone? Arkan Salvation Army. ARSA to lagai asé, asé. ARSA ki age lóti ARSA dalal. Tóile tolla añí onorare yián hoiyum de. Onora ki har uore ummid lagaiyó de? Hon duniyaye tuáñrar modot goríbo de? Fura Mondu Busidong háli ói giyé goi de. Hono duniyaye awaz diyé, hono duniyaye tuáñrar hotá fúinne, hono duniyaye tuáñrar hotá hoór, honodin no hoibo. 2012 Junor 3 taríkor lóti ham honnán óiye de? Tuáñrattú ziín hátiyar bathi uiththé, iín dahái uiththé, duniyaye tuáñrar e monti diyaré zibá kélar, híba ki tuáñra no buzódde, ki buzíyaré eçe tali baijjódde? Hétolla añí onorare yián hoiyum de, onora zidún siyasotdan ókkolore sát diyaré, fikir gorédde tarare sát diyaré, hátiyar bathire sát diyaré, ziíne tuáñrare zulum gorér, tuáñra híinore bordac gorór. Maf goródde no, bordac goródde. Zetará tuáñrare zulum gorér, híinore tuáñra bordac gorór. Bordacor hotá asé, hotodin bordac goríba? Kukuling, Ayub, Moloi Solim, Daktor Yunus, Moloi Dil Muhammod, zidún ARSA-r nam diyaré zulum gorér. Héndilla ARSA-r modde, Al Yakinor modde zidún Ataullar sáti ókkol asé, social media boniyaré sát der, foicá loiyaré sát der, hotá loiyaré sát der, underground sát der, inore bekkúnore resign gorí feliyaré, inore bekkúnore hótom gorí feliyaré. Onora honodin hono duniyait uore ummid no lagaiba, tuáñra honodin insaf no faiba, insaf no óibo tuáñrar loi. Kiyá? Koum ibá, Rohingya koum ibá, Allar dhoóñr naforman koum ibá. Allattú hono tolob no goré, cúdu mukór uore Allah Allah goré de. Dilor mazé etará Amerika, Yurop, duniyar modot, honikka sodka hairat de, din ar uzu sai táke de. Tóile hé koumor modot Allaye goríbo né? Añí bout bar hoiyí, koum ibár uore in Allar gozob nazel ódde hoi añí. Kiyá? Duniyar modde zedún nekis ham asé, zedún golot ham asé, hín bekkún Rohingya koume goré de, ar honó no goré. Mane, tóile tolla, tuáñra 25 Agostot zedún demand ókkol duniyar muntu raikkó, tuáñrar demand in fura óibo? Honó halot no óibo. Honódin no óibo. Kiyá? Tuáñra magoiya, magoiya ókkole háraf de diba na. Magoiya ókkole háraf fa de, hosara hái fare de tarar, añçá uça hái fare de. Magoiya ókkololla ki nai? Pakistanor Shahbaz Sharif hoiyé, magoiya ókkole honó ekkán ciz fosón gorí no fare. Uitará ziyán diyan loi sola fore. Mane, tóile Rohingya koum magoiya ókkol. Ar zone hosara denne, faihána denne, gumama denne, inor uzu sai táki in háiballa. Tóile añárar bútore endilla hodún manúic asé, zine hákikotor uore jihad goríballa, koumor hédmot goríballa toiyar ór, lekin hom tadad de tolla muntu ai no farer. Kiyá zalem ókkol, fasek ókkol, háyen ókkole koumore kobza gorí félaiye. Kobza gorí félaiye de tolla, itará ki ói no farer ar? Mumkin bori no farer. Tóile añí onorare yián hoiyum de, zedún pablik elomdar, alem, mastor onora asó, onora hákikotor tuana, hókore tuana. Mane, tóile ehón Bangladece repatriation goráiballa, 25 Agostore highlight goríballa, manúic tiya goráibar hín gorát diya. Añí uggúa cúñço manúic, tuáñrar hádem Háfez Solimullah, 12 bosór, 2012 Junor 3 tarík lóti añí tuáñrar hédmotor mazé así. Híyan yó hotá hoiyé de, ziyán hoiyé, añár torfóttu eggúa hom thaim loiyaré tuáñrar eggúa thaim dir, 20 bosóror bútore Rohingya repatriation ói no fare, bolke beci óibo de. 20 bosór eggúa adá na dóri eggúa thaim dilam de tuáñrare. Repatriation 20 bosóror bútore ói no fare. Zodi óile tuáñra héçe gulam hísabe zaiba de, tuáñra héçe kurbanir bokara hísabe zaiba de, tuáñrar fuain sain, tuáñrar maiyafuain, tuáñra honíke safety no faiba, héçe honó tuáñrar safety no táibo, tuáñrare kura zagara manúic zetún mone hoó tetún zagara dibo. Mane, yá Bormar bútore Arkanor mazé zin, Busi Dongotti Mondutti dai dai ikká ikká fara fara goille goi, hínore gulam hísabe estemal goribo de, gulam, gulam. Kiyá hoilé tuáñra begairot, Rohingya koumor nosoli begairot. Hétolla gairot toiyar no kiyá? Tuáñra zinor hátiyar party buli hoi tullíla, ín dahái óiye de. Ze manúic Arkanottún farar baide hañsuri faraiyé, noloi faraiyé, hé maiyafuain ínore thaniyaré, RSO ye, ARSA ye, zol goraiyaré, juwan juwan, 12 bosóijja, 10 bosóijja, 15 bosóijja maiyafuaindóre zena goredde. Toi ettún aró zalem aró hon tái fare? Hé? Yar baade Abu Salim honíkka golot dahái dile moddar, Daktor Yunusor bái fut mati aiccé ban, mati aiyé, tar golotor mazé te fáñsi zagói. Mane, te yá yó ar hotá óilde, repatriation hoó de íba cúdu ek torofottú ói fare, íba hondán, íba tuáñrar ARU, añí tuáñrar yar age hoiyí. Tuáñrar de ehón kissú nái atot. ARU hoó de íba tuáñrar hókumot, en hoilam de añí. 100 tokoriror mazé asé, ARU hoó de íba tuáñrar hókumot, híbare tuáñra buzó, híbare tuáñra mano, híbare tuáñra sáñt do, híbare tuáñra strong goró. En hoilam, lekin mainno né? No mano. Kiyá no mano de? Tuáñra bekkún bahadur, bekkún kabel, bekkún buzóiya, bekkún de asé lidar bonaiya ókkol, siyasotdan bonaiya ókkol. Mane, tóile añí onorare yián hoiyum de, aziya añí tokorir zibá lamair, ibár mazé zattí mone hoó de YouTube or mazé tuli faribá. Mogor eçé honíkor hotá golai di no faribá. Kiyá? Honíkor hotá golai dile Ataulla ye zulum goijjé de hín, RSO ye zulum goijjé de hín, añí golai dibálla duwá uggwá tokoriror mazé elan goijjílam. Hítara añár loi dúka goijjé, beimani goijjé. Hítara añáre dúka diyé, hér oinno hodún sisfit gorí diyaré. Añár hotá añár tokoriror mazé, hítara añár loi beimani goijjé, hétolla aziya mana gorí didde añí. Añár tokoriror mazé añáre ijazot sára honíkka eçé oinno hotá fit gorí no faribá. Añí zeddúr hoi, héddúr fit gorí faribá de, lekin tokorir, añár tokorir ze ziyánot hoi yíanot YouTube or mazé tulibálla ijazot asé, nái de no. Tóile añí onorare ahérit yián hoiyum de, onora zedún maincé añár tokorir fúniba, no, no, fúniyaré baade onora buzibálla kucíc goró. Kiyá hoilé, duniyar 57 dec, Abdullah ibne Abdul Aziz rahimahullah, Malek Fahad ibne Abdul Aziz rahimahullah, Salman ibne Abdul Aziz, Muhammad ibne Salman, añárare Arkanor zominot ba hukuk, ba izzot, añárare foóñsaibálla aziya 70 bosór age lóti tará kucíc gorér, fura 57 decóre muntu loiyaré, OIC re muntu loiyaré kucíc gorér. Nakam kiyá gorér hoilé, añára bekkún naforman ókkol, añára bekkún dalal ókkol, Rohingya koum ín bekkún dalal, zon zon dalal, góror mazé fañs zon asé né, fañs zone dalal, héndilla dalal. Mane, tóile añára honíkor loi gom no táki, añára honíkore gom no cíkai, añára bekkúne hóraf cíkai de. Héçe bútore kissú manúic asé, ín muntu zaiyóre foóñsi no fare. Tóile ettór ekkán duniya, ziyán Muhammad ibne Salman, duniyar mazé uggwá top lidar ehón. Héttin aró uggwá young generation fua, héttin aró dhoóñr siyasotdan, duniyar loi kélai zaner kéla. Héçe bútore añárar loi bafer. Lekin híbaye bafer de motabek gorí no ar ham. Añára dalali adde tabbigiri kiyá gorir? Hé? Ei, duniyar lidar siyasotdan ókkole, duniyar country ola, musolman dec ola ókkole, bafer de héçe bútore Saudi Arabor mehénnot tuáñra foramorco gorí faribá? Ó begairot ókkol, ó siyasotdan ókkol, dalal ókkol, faribá né? No faribá. Híyar baade hítarare kamiyab óito no der hone? Ó dode sa. Onte Ataullah Jununi, begairotor fua, begairot. Híte zaiyóre goijjé, ítarar programore hoñsori diba lage. Mane, héndilla RSO, kukuli, íte becorom insan, begairot insan. Hóde añára Mog loiyaré agreement goijjí, añára Mog loi héndilla. Ítara goijjé de añára hoñsori diba lage. Hóde, ki hóde? Hóde Algiya tará, Tungin tará, Nesolim tará, Rezauddin tará hóde Mog loi agreement goijjé, sabut asé né tuáñrattún? Ó begairot ókkol. Ettór ettór misá hotá, Rohingya koum ín misá hotár mazé kottor, misá hotáre hoité hoité endilla hóde, hók hotáre aza fele. Hók hotá hóde tar tiyai no de muntun. Ín kiyá? Koum íba fasik ói giyé de. Gozobi koum ói giyé de. Allar lanot ola koum ói giyé de tolla. Hono hók hotáre muntu aiyóre tikit no de. Etolla onorare hoiyum de, meherbani gorí Allar waste. Zomin Borma Moge en toratori kobza gorí faribo de kissú nai. Kiyá? Íba national ziba party asé, híbattú hókumot bana foribo, military tare zaga yián dibar hono osubida nai. Lekin hókumot zetodin no bone, etodin foijjonto Moge zomin yián girosi no faribo. Ar hókumot bonile Mogore zaga yián óito no dibo, loito no dibo. Tóile tuáñrattú ehóno thaim asé de, tuáñra meherbani gorí en uggwá party tulo, zi manúic, kissú manúic, íba tulibálla duñra duñri gorér. Héçe bútore háiyo no tái no faribo, dalalo tái no faribo, tabbiyo tái no faribo, dhahaito tái no faribo. Here, RSO r mazé endilla endilla fuain asé, ARSA r mazé endilla endilla fuain asé. Abdul Hakimor héçe endilla endilla fuain asé, Nasrullar héçe endilla endilla fuain asé, zine sirif Allalla fight goríballa sar. Mogor ín fáñsi giyé goi fuain ín. Ín rastat fuain, fuain ín. Mane, híine Party, endilla partyre sáñt dibálla añí tuáñrare hoiyúm, ziba fakat lewajhillah, mujahed buli hoiyóre niyolodde, Allar waste self defense buli hoi niyolodde, híinore sáñt diba buli tuáñra añí acá goríyum. Ar héndilla munazzam endilla hátiyar party banon tuáñrar uore foroze ain, onora héndilla party banaiyaré, fura koumore nejat diyaré, duniyaiye tuáñrare uggwá bahádur koum de yián zani fare fán, uggwá hók usol gorí fare de héndilla koum zani fare fán, onora bekkún ettefak adde ettehadot aiyaré, fura koumore nejat diyaré, fura maa boinor izzotore basaiyaré, Arkanor zominor hók usol goríyaré, Arkanor zominot zaibálla onora ettefak óibo buli acá gorír. Añí eddúror mazé rakír, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.